Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan na sinautob-an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka nama, Aki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan Martes, sa ikaapat na simana nin Kwaresma. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Alvarado family, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Espesyal na kahagadan sa kahagadan ni Josel Asaytuno Mendez. Prayer for healing and speedy recovery of Elsie Co. Sa kahagadan ni Donna Co. Guidance and enlightenment to pass the CSE ni John Joshua Sanchez. Fast recovery of Sydney Alfonso ni Mikey. For good spiritual and physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Healing and speedy recovery of Elsie Co. Sa kahagadan ni Donna Co. Guidance and enlightenment to pass the civil service exam ni John Joshua Sanchez. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Freddy, dulot ni Irenea Garing and family. Jose ni Nilpa Lee and family. Pepito ni Josephine Lee. Lily ni Leticia Lo. Ruby ni Nestor Anthony Ribaya and family. All Souls ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Romeo Jr. Can Alvarado family. For death anniversary of Jose, asin sa kalag ni Erlinda, dulot kan Condes family. Para sa kalag ni Namia Faye, Jose Sr., kan Abareta family. Froilan ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Melton Antonio Asin Maria, ni Tess D. and family. Lee Consi, Leon Shaw, ni Mr. Domingo Peñaflor and family. All Souls ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Chan Bonpiak, asin ni Gloria, dulot kan Chan family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagulang nanta, ang pagkamuot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indugabos, mga tugang. Maray na aga man po, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagulang ng tan Diyos. Mahirak balugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita.
Kagurangnan ang pinapahalagahan na gawe kan banal na devosyon, maghusay kan puso nin sa imong mga paratubod. Tanganing ako ninda sa maninigong buot ang misteryo Pascual, dangan iharubay ang selebrasyon kan sa imong kaligtasan. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na pagbasa. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Ibinalik ako kang anghel duman sa tata kan templo, asin igwa duman in burabod nin tubig na hali sa irarom, nagbubulos pasiring sa sirangan. Huli ta ang templo nakaatubang sa sirangan, ang tubig nagbubulos hali sa tuong gilid kang templo, sa ibaba kang altar. Pinaluwas niya ako sa amihan na pintuan, asin ilinibot sa luwas sagkod sa sirangan na pinto, na pinagbubulusan kang tubig sa toong gilid. An anghel, daraan pang sukol, nagpasiring sa sirangan, asin nagsukol insan ribong dangaw. Pinadakit ako sa tubig, asin iniabot sa buko-buko. Nagsukol giraray ninsang ribong dangaw, giraray pinadakit ako, asin ang tubig abot na sa tuhod. Nagsukol liwat minsan ribong dangaw, asin pinadakit ako. Ang tubig abot na sa habayan. Nagsukulin sa rupang sang ribong dangaw, ang tubig na ginangsalog na dai ko na nadakit. Ang tubig buminaha asin huminararom, saro ng salog na dai madadakit. Dangan nagsabi sa ko, nahiling mo, akin intawo, dinara ako sa harayo, dangan ibinalik ako sa pangpangkan salog. Pagbalik ko, igwan na nindakol na kahoy sa mag-ibong na pangpang. Sinabihan ako, ang tubig minabulos pasiring sa sirangan sagod sa araba, asin paglaog sa dagat, ang tubig kang dagat magiging managom, minsan saen magbulos ang salog. Mabubuhay ang gabos na yaon diyan sa iya, ang mga sira, madakul huli ta sa inman magbulos ang tubig na ini, magtataonin buhay. Sa mag-ibong na pangpangkan salog, matubo ang gabos na kahoy na nagbubunga, ang sa indang mga dahon dai na maluluyos, asin dai mawawaranin bunga. Magtataonin managom na bunga bulan-bulan. Hulita ang tubig na ini, gikan sa templo, ang sa indang bunga marahay nakakanon, asin ang sa indang mga dahon magagamit sa pagbulong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong paalawan. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong paalawan. Ang Diyos, iyo ang satong paalawan, asin satong kusog. Danay niya tong parasurog sa mga kasakitan. Kaya dai kita matatakot, minsan ang daga matanyog, asin ang mga bulod makabuntog sa kadagatan. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong paalawan. May sarong salog na nagpapaugma sa syudad ng Diyos, ang santuaryo na pinag-ierokan kang kahoro halangkawi. Ang Diyos yaon sa syudad, asin day ini matatanyog, tatabangan siya ng Diyos, pagsubang kan kaagahon. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong paalawan. Ang Diyos nin mga hukbo yaon sa kaibahan ta, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong parasurog. Madya, hilnganindo ang mga ginibo nin kagurangnan, ang mga ngalasan na ibinugtak niya sa daga. An mapangyarihon na Diyos uya sa to, ang Diyos ni Jacob iyo ang satong paalawan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Hudiyo may pinagseselebrar na sarong Pintakasi, asin si Jesus nagtukad pa Jerusalem. Duman sa Jerusalem, harani sa pintuan kan mga karnero, may sarong tangke na sa Hebreo inaapod Betsaida. May 5 portiko o balkon, asin duman nakahigda dakol na nagihelang, mga buta, mga pilay, asin mga paralitiko. Sa mga yaon duman, igwarin sarong lalaki na nagihelang, matulong pulo may 8 tauna. Ininahiling ni Jesus na nakahigda duman, asin nagnamasdan, nahaloy ng nagihelang. Hinapot ni Jesus, gusto mong maumayan? Ang nagihelang nagsimbag, kagurangnan mayo nin mabuntog sako sa tangke, sa oras dan tubig hinihiro. Pagrani ko igwana ni naeenot sa kuya. Si Jesus nagsabi sa iya, bumangon ka, darahaan sa imong higdaan asin lakaw. Tulos ang lalaki narahay, pinasan an sa iyang higdaan asin naglakaw. Huli tal daw na Sabado ang mga Hudiyo nagsabi sa lalaking narahay, Sabado ngunyan, day tugot sa imo na magpasan kan higdaan. Ang lalaki nagsimbag, ang nagbulong sako nagsabi na pasanon ko ang higdaan asin maglakaw. Day midbid kan lalaking narahay na kun si Isa ito. Huli ta si Jesus nagtago na sa mga tawo na yaon duman. Pagkatapos, nagkahilingan si Jesus sa simbahan. Si Jesus nagsabi sa iya, maray ka na, day ka na magkasala. Tibad kung urog na makuri ang mangyari sa imo. Ang lalaki nag-usip sa mga Hudiyo na si Jesus iyo ang nagbulong sa iya. Ini ang dahilan kung daw tabot siyang pasakitan kan mga Hudiyo. Huli ta nagbulong siya sa aldaw na Sabado. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray, marhay na aga sa idugabos mga tugang. Ngunyan naaraman niyato na si Hesu Kristo nagbalik sa Jerusalem para sa sarong pagpintakasi, sa sarong festival. Asi nagduman siya sa tangke na harani duman sa inaapod na Ship Gate. Sabi ni San Juan, igwada ining 5 balkon, asin ang mga ruins na excavate ko niyan, nagpapatunay na igwa mananggad na 5 porticos digdi sa nasabing lugar. In anyway, yaon si Jesu Kristo, asin kadakol ng mga tawo, ang yaon duman, manlaylain na kahilangan, manlaylahi ng mga disabilities, asin man iyo ini ang sa iyang nahiling duman. Magayon suhapot ni Kristo duman sa lalaki, asin sa hiling ko iyo man ini ang pinagahapot sa tuya, ngunya na panakon kan Kwaresma. Do you want to be well again? Gusto mo ba yang maumayan? Do you want to be whole again? Di nakakalakaw ining lalaki sa laog din 38 taon. Di sinabi kung pirang edad niya. Pero for 38 years, di nakakalakaw ining lalaki. As in for 38 years man, gusto niya na magduman sa tubig pag ini nagbuburok-burok, pag ini nagdi-disturb. Pero igwa permi nakakaduman na enot sa iya. Ang pagtubod pa no kay ito na igwang curative quality sa tubig. Pinagtutubudan na igwang anghel na nagbababa duman asin nagbuburok-burok sa tubig. Kung sisay ang enot na makaduman, pagkatapos na magburok-burok kay itong tubig, nararahay.
So, dain ang paligoy-ligoy si Jesu Kristo, kaya sinabihan niya sa lalaki, o di magbuwat ka, you rise up, kuon mo sa imong higdaan, asin lakaw. Sabi ni San Juan, immediately, tulos-tulos, kinua, kan lalaki ang sayang higdaan, naglakaw. Saro ining pagpapahiwatig sa kakayanan ni Yesu Kristo na siya mabuhay liwat. Sabi niya baga, ako ang pagkabuhay liwat. I am the resurrection and the life. Pero sa panahon na ito, magayon nakuta na so development kang story, unin naman sa mga kurkontrabida, sa mga legalist. Kan pasiring na su lalaki, pauli na, nahiling kan mga Hudiyo, nahiling kan mga hiraon duman, nahalangkaw ang katungdan sa komunidad. O nyata nga italagdadara ka kang higdaan mo, bawal baga ngaya iyan. Imagine, for 38 years, day nakakalakaw iting lalaki, 40 taon, tapos sasabihan kang daing puso na legalist na Jew, o sala iyan ang pinagigibo mo. Ako gari, kung di ako arrogate, di ako nakalakaw for 38 years, gabos duman, biton ko, maski itong mga Hudiyo, biton ko ito, tas grabe ang sa imong kaugmahan, kanabulong ka. But here comes the petty Jews, mas inihiling pa, kunano so saradit, kaysa duman sa mas dakulang milagro kang mahal na Diyos. Sometimes we are like those people. Ano po? Minsan, mas inihiling ta na sala ngaya ang bestidura ni Padre, dapat ngayangon yan, violet, tatangaya sa ulot niya, green. Sala ngaya iyan na pag gawi niya sa simbahan o paghiro niya sa simbahan, imbes na sukamautan kan tawo na magsamba sa Diyos ang nahihiling. So, importante, dahil tama talaga mahihiling ang kamautan kan sarong tawo. So, it is important that we leave our judgment to God. Sa Ebanghelyo, sinimbag kan mga kanlalaki, nasisay ngayon nagbulong sa imo, di niya man midbid, di niya napangaranan. Pero sinabi sa udya na parte kan Ebanghelyo na nagtuparan giraray sinda ni Yesu Kristo. Asin ko nakop ikinakaagwan sa kuyang sa diriduman, sabi ko, gari grabe sa kuyang pagpapasalamat sa tawong ini, sa pagmilagro sa kuya. Asin sinabi ni Kristo, no, sige lakaw na, day ka na magkasala, giraray. Anmuyakan sa kuyang kagurangnan, sarong bilog na paghilom. Pinarahay niya sa physical, ngunyan muya niyang marahay man sa spiritual. So Jesus desired wholeness, na mabuo kita giraray, kan bilog niya atong pagkatawo. Asin sa hiling ko, iyuman ini, anhagado niya to sa satuyang Santa Misa sa Ngunyanal daw. Nalugod kita mabuo, da marahay ang satuyang mga pisikal na kahilangan, asin man ang satuyang mga espiritual na kakundian. Amen. Nasa tuya
Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan na naatan sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang na tinaumo, dinudulot mi sa imo, tanganing ini magpatunay na tabang kan sa imong paglalang. Dapit sa samong pagka magagadanon, dangan para sa mo maging bulong nin buhay dadayng kagadanan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat batano sa sinagkakaligtas. Dadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dahing kasagkoran. Binuot mo, nagpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli kay ni madawgming mga parakasalaan kapawaw-abawan, asin sa pagdulot din kabuhayan sa mga nangaipo. Makaarog kami kan pagkamarahayon mo, kaya kaiba kan mga day mabilang na angeles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Diyos din marangko, Diyos din marangko, ang langit asin daga, anugan simong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Alanan ang dinadigdig, sa ngaran ng kaguran. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kadang-kadang banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang na mimibi kabi pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kabugabos asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo,
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay dupa nakapaгаygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayong kasagkoran, magumawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan man nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos no nakawalian na ngahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katorinongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas da si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod gan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Peace. Ang
Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, Yesu Kristo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kilaban, palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Manugkanhawa ka sa dugo ng Kristo sa kurso buhay dahil kasangkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugaying linigi, an sa mong isip, asin bagwa huli kan mga langit no na sakramento, tanganing ngapit magkamit kami kan tabang sa hawak, ngunya na sinsiring man sa maabot na panahon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamuhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We'll give to the sweet Savior.
Maray na aga po.